hata ni Debata na gabe jamita sadari on, i ma na sian Heber 13 ayat 8. Songon on ma didok disi. Ia Jesus Kristus songon i nantoari, songon i sadari on, laos i do ro di salelenglelengna. I do sahatna. Di ginjang ni turpuk on didok do, asa tung pos rohanta mandok, Tuhan i do pangurupi di ahu. Ndang mabiar ahu, aha ma bahenon ni jolma tu ahu? Doshon na mardalan do huria i di linggoman ni angka sihabiaran. Mabiar maradophon musu, mabiar maradophon angka haporluan siganup ari, mabiar mida pangelaela ni portibi on. Jala ndang margogo jolma i mangondihon dirina. Ndang margogo jolma i manaluhon saluhutna angka sihabiaran i. Ala ni i do dipatogu roha ni jolma i asa unang gabe mandele. Ai adong do pangurupi na hot ro di salelenglelengna, i ma Tuhan Jesus Kristus. Ia Jesus Kristus songon i nantoari, songon i sadari on, laos i do ro di salelenglelengna. Na marlapatan do i, hot do ro di salelenglelengna do holong ni roha ni Kristus i tu ganup na porsea di Ibana. I do na sahat tu hita di partingkian sinuaeng on. Lam ragat do angka sihabiaran na ro sian luar ni dirinta manang sian bagian ni dirinta. Sipata gabe angka dongan sahaporseaon do paro sihabiaran i. Mabiar do jolma mamereng angka parhepeng, ala naung gok utangna di parhepeng i. Mabiar do jolma mamereng angka parhuaso, ala nunga marlomolomo angka parhuaso i. Mabiar do jolma so dapot sipanganon, ala ni maolna mangalului angka na porlu i. Mabiar do jolma ndang boi parsingkolahon ianakhonna, ala otik ni pansarianna. Alai aha ma sipatupaonta? Gabe mandele ma hita? Gabe lam paholonganta ma sian Tuhan i? Dao ma na songon i. Sian mulana nunga dipatuduhon Debata holong ni rohana, jala dihaholongi do hita sahat tu tingki on, jala sahat tu salelenglelengna. Ala ni i, tongtong do hita ingkon marpos ni roha. Ai disarihon do hita di angka na tahaporluhon. Tapadao ma angka biar ni roha, unang ganggu rohanta di panarihonon ni Debata. Di tongatonganta do Tuhan Jesus naung adong sian mulana, adong nang nuaeng, adong nang salelenglelengna. Marsihohot ma haporseaonta, jala gabe panogunogu ma hita uju marhagaleon angka dongan sahaporseaon. Ai tarjou do hita gabe siboan barita na uli tu saluhut angka na tinompa. Amen. Ale Tuhan, sai pangke ma hami gabe panungkoli tu angka dongannami na marhagaleon, asa lam dipajonok dirina tu Ho. Amen.